сіздің мені келін деп атамағаныңызға көп уақыт болыпты. Бір рет келін деп атаңызшы. Гүли келін. Отбасымыздың басын қосамыз деген ойымыз сәтті болды. Мұнда өткен өмірімнің әрбір сәті менің есімде. Мен әлі де ол кездердің дауысы мен күлкілерін есте алатын сияқтымын. Жетім жүрек телехикаясының соңғы бөлімдері 9 қазаннан бастап 18:00-де Астана телеарнасында.